hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, canonical possession ni Archbishop Rex Andre Alarcon, inatindiran ka man iba-ibang sektor kang komunidad. Road closure ama ipinasunod sa palibot kang Metropolitan Cathedral. Forest fire sa Mount Isarog dahil na naglakop, pinagpuunan kang kalayo, nasusog na. Delegasyon kang Naga City sa Palarong Bicol, padagos nanginginotan sa medal tally. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Ngunya na aldaw iyo ang installation as in canonical possession kan bagong arsobispo kan Archdiocese of Cáceres. His Excellency Most Reverend Rex Andrew C. Alarcon. Ginibo ang installation kan sumagong alas 9 nin pagkaaga sa Naga Metropolitan Cathedral na inatindira ni Archbishop Emeritus Rolando Tria Terona, Apostolic Nuncio to the Philippines, Charles J. Brown asin iba pang obispo asin mga kapadean. Ang installation as in canonical possession ay ang formal na pag-ako ni Archbishop Alarcon kang sa iyang responsibilidad bilang arsobispo. Si Archbishop Alarcon subuot ang pinakahoben na nagtukaw bilang arsobispo kan Cáceres sa edad na 53 anyos, asin siya sarong Bicolano. I am sure there are many others who have contributed to this celebration. I may not have seen it myself, but the Father who sees what we do in secret, may He bless you and reward you. Very special thanks to my brother bishops who have come. Your presence, your brotherhood is truly and deeply appreciated. It is an inspiration as I undertake this new appointment. To the clergy, the faithful, the youth of Cáceres, salamat na marhay sa pagsabat, sa pagpadagos, sa pag-ako. Antes kan canonical possession kan sumagong aga, ginibo man kan suudmaan civic reception sa Basilica Menore kung sa'y nagpaabot manin magkasungway na mensahe sinda Mayor Nelson Ligacion kang Naga asin Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte. Sa lado ni Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte, dakulang onra man subuot na i-welcome ang bagong arsobispo na dati man ginibo kaidtukan sa iyang lolo asin tugang na si Congressman Migs Villapuerte. I believe that by embracing the principles of faith and working in harmony with the Church, we can create a more just, compassionate, and prosperous future for the people of Camarines Sur. Which is why, ladies and gentlemen, it is my honor to welcome to the province of Camarines Sur, and with your help, may I respectfully ask everyone here to rise and welcome to the province of Camarines Sur, His Grace Most Reverend Rex Andrew C. Alarcon. Mientras tanto, sa mensahe man ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, hinagad man kaini ang pangadjion sa arsobispo sa mas urog na pagpapapusog kan iribahan kan simbahan asin kan lokal na gobyerno. Archbishop Rex, your leadership, wisdom, and unwavering commitment to serving the people of Naga and the Diocese of Cáceres inspire all of us. I am confident that under your guidance, our partnership will continue to thrive, and together we will overcome any challenges that may lie ahead. Padago sa mga bareta. Para masiguro ang pasiorden sa luwas kan Metropolitan Cathedral, amay man pinagsara sa bulos kan trapiko ang tinampo sa palibot kan simbahan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Antes na magpunang seremonya sa Lukang Metropolitan Cathedral kasumpay ka nagtapos sa canonical possession ni Arsobispo Rex Andrew Alarcon. Ang panlimang Arsobispo kang Archdiocese kang Cáceres amay na pinagsara sa bulos kang trapiko ang mga tinampo na maagi sa tungod kang Metropolitan Cathedral. Nakadeploy man ang mga tauhan kang Naga City Police Office. Nakaantabay ang medical team kang lokal na gobyerno kang Naga as in Red Cross volunteers. Sa lado kang Public Safety Office, sanggatos na personel subuot ang saendang pinagdeploy. Iyo sa PSO de mababa sa sanggatos so nagmobilize sa tuya ngunyan kung sa traffic direction tapos sa event security na naka-back up nakasuporta sa tuyang PNP security personnel. So sa traffic direction group yung ngunyan nagpa-facilitate kay yung mga parking area, si road closure saka si rerouting. Asin sa tuya man ang mga facilities security group iyo man ang nakaantabay sa mga dati tampig babantayan ng mga lugar. So gabos ini, so medical team, so security team, so traffic management team coordinated sa tuyang Naga City Police Office. Mas nagian ba ang trabaho kan PNP as in Public Safety Office sa pagmanejar kan trapiko huli kang pagsuspender kang face-to-face class ka mga eskwelahan na harani sa Metropolitan Cathedral asin sa mga rota na pinagsarado sa tinampo. Iyo po, medyo magian-gian ang traffic. Kung nagkataon na dahil nagsuspindi, medyo heavy traffic ini sigurado. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, siring kan pinag-aasahan kang Naga City Police Office natapos nin mayong anuman na rimalaso o problema ang ginibong kilos protesta kasabay kan Labor Day kan mga progresibong grupo na hali sa man iba-ibang parte kan Camarines Sur na nagpasiring sa syudad ning Naga. Ang programa kang nasabing grupo ang ginibo sa Plaza 15 Martires na ipinagpasalamat man kaini sa lokal na gobyerno kang Naga sa pagpapagamit subuot sa sainda. Sa pagbabalik kang Newsbreak, mga construction worker nag-iriwal kan sa ugmang Labor Day saro ang irido. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines.
that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, forest fire sa Mount Isarog dagos nang nakontrol. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Alauna nin hapon ka nakalista Martes, dagos na subot na pugulan ka mga personay kang Mount Isarog Guardians as in Environment and Natural Resources Office ang paglakop kang kalayo sa sarong parte kang Mount Isarog na nagkaigwan ng forest fire ka nakalis na aldaw na Domingo. Sa report na pinag-resibi ni Mr. Alex San Jose, OIC Chief Watershed Management Division, antes magbaba ang mga nagturukad, sinuguro subot kay ni namay ng mabungkaras na kalayo. Alauna imedya kang Martes, nag-report na si grupo tang nakaabot duman na fire out na. Ang nakaabot po duman sa kadakulang grupo, si Enro saka si Migs Mount Isarog Guardians, composed of 14 personnel lang nakaabot. Si pangduang grupong nagsusunod, unfortunately nawala sila sa trail. Sabi ko nga ni, may portion na nag-landslide. So iba ang inagihan ninda. Medyo day ninda nako si tamang agi. So nag-decide na magbalik na lang. Day napasala sinaging pagduda ni Mr. Alex San Jose na posibleng gikan sa nawalat na baga kan mga residente sa nagtukad sa Bukid Isarog para mag-alaw nin pukyutan. Na-confirm ta po na tama si hinala ta na putyukan, harvesting ang pigikanan. Tamay nagkakura pang nasulo na mga beehive na mga putyukan si grupo. So, itong area kang ito, medyo dakol duman. So, siguro talaga may nag-harvest, pwedeng nawalat nila si baga, pigikanan kang sulo. Kasumpay kay ni maimbestigar man subot ang Enro sa mga residentes na sakop kang Naga na harani sa Mount Isarog para maaraman kung si Isay ang may kagibo asin patanidan. Nadain na ini utrohon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakikipag-koordinar na subuot ang opisina ni Mr. Alex San Jose kan Watershed Management Division kang City Enro sa saindang counterpart sa Banawaan in Calabanga, Camarines Sur asin pagtaraid na banawaan na pakusugon ang pagkondusir nin awareness sa mga residentes na dai magsulo sa taas kan Bukid Isarog para makaibitar sa forest fire. Siring man po sa Calabanga may coordinate kita duman na sindaman mag-conduct ng awareness campaign sa mga taga duman sa gilid kang Isarog na dahil ni mautro. Sa police report,
Iridoan sarong construction worker kan ini marapado nin kabilya asin masaksak sa nangyaring iriwal kasuudma sa Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ni Naga. Mientras na pinag-oobserbar ang Labor Day. Susug sa report, kinompronta kan biktima ang 21 anyos na construction worker kung saan pinurbaran niya ini nga pugulan. Alagad bigla subuot nagsurug ang ama kan sospek. Kumino asubuot ininin kabilya asin pinakol ang biktima. Ang hobe na sospek ang nagkuaman nin matarum na bagay asin sinaksak ang biktima. Naawat man ang mga ini asin dinara sa ospital. Ang biktima mantang padagos pinagahanap ang 21 anyos na suminaksak sa biktima. Nakarecover man in sumpak ang nagrespondeng mga otoridad. Padagos sa mga Bareta, Naga City. Padagos na nangingenot sa medal tali kan Palarong Bicol sa Albay. Ang detalles aramon to sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Sa nagpapadagos na Palarong Bicol 2024, nakagunon naman ang Naga City ng 13 gold, 7 silver as in 3 bronze sa elementary category. Sa secondary, igwa naman sila rin 23 gold, 19 silver as in 21 bronze, hasta sa overall, 34 gold, 26 silver as in 23 bronze. Championship game naman ang iba pang sports event, arog na lang kang girls volleyball na nakuha ang kampyonato pagkatapos daogon ang Sorsogon Province sa may init na match-up. Sigun man kay Vanessa Sari, magayon sa pagmati na Naga City ulit ang nakakuha ng ginto. First of all po, nagpapasalamat ako kay God kasi binigay niya ito yung 2 times champion namin and masaya, syempre magsisibo kami lahat and goal namin din talaga yon. Daiman nawawara sa mga players ang magpasalamat sa gabos na nagsusuporta sa inda asin sa tabang kang institusyon sa kada saro. Syempre una-una sa family ko, kay mama, kay kuya, kay papa, and sa mga aunties ko. And sa NCF community, thank you kasi di kayo nagsasawang mag-support sa amin. And kay Sir Mario, kay Sir Joel, kay Coach, kay Sir Tracy also, andito siya. Nagsusupport sa amin palagi and yun, maraming salamat. Padagos ang pagtipon nin mga gold medal hali sa manlain-lain na event sa paparaning pagtatapos kang Palarong Bicol 2024. Hali igdi sa Legazpi City para sa Palarong Bicol 2024, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Updates. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.